Kukho abantu abalila ngemali, abantu abakhala ngemali oko umntu usoloko uthi akenamali. Uyapeya lo mntu, uyaphangela kakuhle endaweni erayithi but imali akayiboni. Kusenokwenzeka ke imali yakhe yavalwa. So ke ngoku into esizama uyenza apha sizama iindlela zoba kuvuleke loo nto, imali uyibone. So ndizawucela ke ngoku uthathe ipeni yakho, uthathe incwadi yakho usondele. Ndinemithi nje emithathu endiza kunika yona. Le mithi ke ngoku uzayisebenzisa wena umane uhlamba ngayo izandla, oko umane uhlamba ngayo izandla ibe sisiqhelo le nto. Noba uyenze kane ngenyanga, kayi-four, veki naveki umane uhlamba izandla zakho ngale nto kwenzele into yoba imali ikuqhele, imali ingapheli ezandleni zakho. So ndifuna undithathele loo mthi kuthiwa nguMali iyavuma, undithathele umthi ekuthiwa nguMali iyavuma, undithathele umthi ekuthiwa nguVuma. NguMali iyavuma, nguVuma. UMali iyavuma ngumthi wemali, wokudontsa imali, wokusondeza imali. UVuma ngumthi omhlophe, ngumthi wokwenza izinto zoba mazivume zenzeke, zivumele wena. So nantoni na oyifunayo uba mayenzeke uVuma uyayivuma loo nto. UVuma uxhomekeka kuwe indlela omsebenzisa ngayo. Then sibe ne-cinnamon. So nazi iinto ezintathu ozidingayo, udinga i-cinnamon, udinge uVuma, udinge uMali iyavuma. Uzazingqusha ke ezi zinto uzisefe, uyigreyithe lena, ezi zinto ke zibe yiphawuda. Xa sowuzingqushile ke izawuba yinto enje, nguVuma lona. Thatha uVuma lo, lo lona. Thatha uVuma lo, uthathe i-cinnamon then uVuma yi-cinnamon then uMali iyavuma. Uyifaka le nto ezandleni kanje, ezandleni. Then uthethe ngoba imali mayingapheli apha ezandleni, mayingathi imali sendiyibambile ndisuke ndingayiboni uba iphelela phi. Imali mayinganqabi apha kum. Zonke izibopho zemali ezibangela into yoba imali ndingayiboni, intsebenzo yam ndingayiboni, namhlanje mazisuke. Xa ifika imali ezandleni mandiyazi uba mandenze ntoni ngayo, ndingasuki imali ndiyibone seyingekho, ndisebenze nzima, ndiqhwayele emva, ndibuyele emva. Mandibheke phambili. Then uhlambe izandla ke ngoku. Imali mayingapheli ezandleni, imali mayibonakale. Ubutyebi, impumelelo, yonke into endiyifunayo mayenzeke.